Czy możesz sobie wyobrazić czkawkę trwającą ponad 60 lat? Tak właśnie było w przypadku Charlesa Osborna, Amerykanina, który zaczął czkać w 1922 roku i przestał dopiero w 1990 roku. W tym czasie czkał średnio 40 razy na minutę, choć po latach częstotliwość spadła. Lekarze nigdy nie odkryli dokładnej przyczyny tego stanu, a Osborn trafił do Księgi Rekordów Guinnessa jako posiadacz najdłużej trwającej czkawki w historii.